Mwancho murigereri timanyeti gose no manyete gose no inyorete buna ebunge ya gose chibunge chia chijigotoka na mona sorongo rwa gusi nigo chinyinge chiabo bwataine na yamo yabo kero kwegu South Mugirango nande kwegu Bonchari nigo yakabire ebunge eyemo yakurunga Wanchare South Mugirango neli tukulia lero imejo murobelisko ya BC nigo tolenege sugigisa gigima okoletera oyomo bwabachaki abajumbe abatangana gigima asense ya Kenya oyuo orenge omujumbe bwebunge ya Wanchare South Mugirango eyo no morobeli wesko ya bisinche ni ngoro kwa ronyo toto nyangiri magachi kamera ni ngoro kwa Eric Abuga namuna butambe morobeli wesko ya bisi ni gotoko ende wesko ya bisi tuwe karanse kwa ya isko ya bisi to kwa na isko ya bisi na to kwa nira igoro ya isiko ya abisi na oyu tole na yari tukulia lero no mheshimiwa Samuel Omweli Kibwage timaiti ko sena ba wali ko kwanuga mheshimiwa mbiya mono litangani songa njogo twariga ni asenga yao na into to pale ndese umoroboli guys ko yabisi imeyege taseni yagatenda boyirire buya mano karibu kuona endera una mano mwata yete che no kirita no dimagata no lisko yabisi ga gonya ko dirita na ya ngoranga sawa asoko chakera kigima Erieta Samuel Omweli Kibwage ngonya turiko chaka somorobeliga esitokuga ngani gwe kwana Erieta liawa ebweka wata bamna okoro kwa ebweka yakora nabo kanyanga na tabe Samuel Omweli Kibwage kole Omweli Samuel Kibwage mumwe tukubanga mulita naro mbiye gwali kwana Samuel Omweli oyo Kibwage Samuel Omweli oyo Kibwage I understanding kuwa beto majumbe umutangani kigima Wanchare South Mugirango 1963 to 1969 kolende nyuma tutarachabu etogo chakera litangani kigima nga ekaro kwa renko moke igendo kali nyorete kali kunyire gitangani karoro moke te ali estate nyoko nyorangereki kwana jog okonyira kwana no konguntu akinyerete akero tata kieto renge tajiri chombe chake kama gwati chonse tukategera tutawat na ene bodi lakini ende tukaje tukanyago utagara yo pago mwali aye kaya na nyoli nje na kire skuru na nyasaga anje skuru tinarenga muri abandi nabo bari kwero kirasi lakini nje tinyigoro kirasi kende yonse kanya na somire buya korira matemua alia tware koroka kape tware korira form 2 kaya na jira high school na bati musuri enda high school na ranka nyore basari ngasoma ngakora form 6 kaya ndo bwalimu bati mbaya sebati suri karato kwera na maga ke mheshimiwa tuchakerega school wa chakere tenera liye kama gambo na chageta aliwe seito twari gosoma nabagere standard 1 paka 4 bicharinge abagera nabagusia lakini standard 5 paka form 2 watu arenge kirasi ya kama wana watu asometa moyo kajankarua rorende kanda kisi high school kisi African school oyo mwe kosote kisi school no ryo kisi ato jirara 53 jankaro tekate 52 karu kisi school 56 kama yako ndeko ekosi yao yugwari na kisi school gaiga tachinde ngantoro twara nyira maiga kenga bali mwaringe na barabachinga kisi school mbarabe na barabya bana ndenza chinde gyo kwenyera igoro ya barboya mu babiri twari to bokongu no etwachagete abagusi 12 lakini abatochete bakora form 6 ebarenge tari maina we are 5 lakini rende bonsi wa one team form 3 montongi nyoreta romono ko bwa bande simie ni chaera ko to kisi school ndo tokaruka magambo tukaswa form 3 together na chita ko le mirmo paka buna goja ko ko minister nero one of the classmates in Koinyo very successful Dr. Bobonko na kwero Nairobi ko
korunyori bari Masaba he did very well akakora pake ubunyagitari garambu yakora ubu Gitutwa mumanyi Gisairo narengo nakorete police akarwa akagenda immigration akagenda foreign office kabera bacheremanie myaka gite akajanenda akairina akakora as a civil servant Ezekiel Nyarangi Sing'ombe kuruno tumugirango na watu achiete pako bwarimu tukatirenzo kagireju together tukajaga basomi na jitaka ba DC na jitaka ba chairman ya Cotton Board na wa successful no nya ende mangana libuna go chaba they did well the carry did yeta dia gusinya kakora kora mangana mwanya getinga na watu wale korandiria bagusinga aya soma bana ndio watu wale jotole fortunate bagusia bange mbali ngesuku ibuna wana nako ana kisi school ngatole twero manya igona ndo bande bakali sikwande nabwa boka ba egere school na yo ene ya lengo yo mato kango chire yala na Kakamega ni bahati bali baito bandu batangana to buna babanya buto bachete maseno ni ine ni bahati abange go twari gukora kisi yawa in secondary education muna kwa college school kwa college yo school ya anje tachete makerere mwako ito ntachete because songa watu akore to bina watu anyata chipi yo kwenda makerere wikaingo itege wikayo itege so makerere nero baba kibaso kapto so mesen meganeri that's right yo na watu akore to kisi yawa to aso bwalimu lakini jawo kurukisi school no kurukisi school kwa kwenda ukaenda college kwa sasa yeah kaenda college graduate 58 59 no mwalimu naenda headmaster jana ruete college na kwa headmaster suguru gie kwa sasa to cha kiro mwalimu headmaster nduru intermediate na jakirete intermediate gone primary upper primary sort of primary ngaswa miaka mekeveri neno ngaswa karete dende promotion yende kanyanga na very promoted kubwa bali mu bandi barenge senior than me karende gashi nengiye lakini ende no ndu tabo no bwali ubo bisomu education kagenda siasa ye 1963 nali use miaka yigoso to jage to kole gaze mirimo muna umwalimu bado basoko kwa nyambara baragenda abasomo no bali na Kenya kwa nyora independence ngaki struggle yo koligi obosibole ngaki yarenge chinga kieti karabu nayo mwalimu nani kolengi kolenga muna kale kwenye korire college kirama for freedom na gende tenga kiyarenge kora urato chorera kabicha ko ngakego ngaki yarenge struggle ngaki yarenge ase itogusi itogoro go South Nyanza umuntu arete siasa ro litanga ni kabisa ndubuna bagusi John Kibaso kera arenge kau na chitaga chake kagaseti arekoro sauti ya bomani bona wale kura atara ga ko ni kagaseti yaku aligete ota bia bagusinga abasungu kocha ko enda bale sobo mbanya ko babeterelinga nga mosamba amagwega mugondo n'abandi batabanga mwaka ne oshuru ye Jesus mo basokuru iwana ke basenero rete siasa ya gusi abantu baganga basumbu katagere bagenda mwaka ogega kurubo basi orenge county council ochitaka ba bunu ne rumo gacho mutanga ni mu Afrika se county ya South Nyanza nere na bwate city ke baso sana abuna bu politicians ndo chia garondo moke wono togo ikega rutwacha kwa birugo byali chiko watu wetu ogenga mwaka 55 57 tokaegwa mu sigisi kwa bomet no korukericho
lakini yego ika 57 ni mwaka 57 abasigisi n'abantu abandi bakarenga hapana bigo twaire nebike tukamentie kerugo kende nali twaje tukanyorwa oguda akabumu bunge mulejiko mwaka 57 mwali oyo 58 59 naenda agasigo morami gabaso ona gatogo chaka eli mwaka istini bono nalitonyoleta ayodo arachete parliament goserejiko aikara akagenda step na ruseito akagenda Lancaster House 1 the first Lancaster House na roba kajwana bade birogo tubwate nevike tamente agacha nekerugo South Nyanza tukamentie kerugo akarai kapa kare bagatigarai na yodo nto gakira sagini ekura basage nero mutangi ewa enera okay nero mutangi ni ochorire lakini kebaso na bete nominated wana huba beri na huba batangane basage ni nero 162 nero bakagenda ntara agenda 62 tigante 61 yeye igo yarenga etinki nero yarenga eriogiri nenenga ntotagete serikali yetu no Kenyatta no government igo wano tokanya Kenyatta agasigire so ekaberiogiri nene Kenya ngima osongo wakumenga mwana na mako so tokaja ndio kanyaranga ibanjire kero ekamento sagina agaje tukamwakera bakalibi chikora na nyamuye na rubate da Kanu ticket sagina kariya ni independent akabuga nyamuye so 2 years later a year later 63 tukanyara bano bashobore kura yo bashobore ne merangevere na sana nebere akachikura kakirwanjari na mugira iyo korokubona gwanjare South Mugira yakarugu gwanjare South Mugira na igakonya kwabeiro mwalimu master kwabeiro mu education officer karangere ngakibona kwanyoleta siasa karangere kiyo kialengi osensa jinda na bantu bagota badinga kwetogete ngabana gwachire ko ligero wegire kyo jumbe njabone kana aligere teach promotion na nyorire so fast kubwa bari mu bande abasika fate mu education lakini nsagi ni mono nere mutanga ni konteria twairu ruko kyabo njali no bugirango na yatoro chura kwekwenera yendo ucho churi tinaita bayo nere buya it's not my line ni myagere ngo bwa iriwana ndengo chigo mweko 28 ngoge finally I got consulting kalinga nyanga enabo I was agitated in the Gichukura. Ekero na yacha toko agwe tigiti. Nalindo je ngali ko discouraged. Kanu ya tomete Kibaki goja gochora kanu candidates. Bona nyanza mechanya. On a Sunday. Kapto enda dio siri na tu achakirite abagirango bakarage goja dio siri unero bogetenga abantu bakaimugichikura amaboka mange asenya kwego was my competitor baguchiko bolio mbarenga ndi batigara bako omwere bakaimugi oseni 20 angarando je ndaga tinkonyara tukaja wonjali the same day naraba ko imukia maboko jere wana kuna kanyana abaire education officer ninja abanjali bamanyete nyakwevo bakaimuki bonse odete imuke nyakwevo wana njenganya bonjali engimo na bakaba linanya hata ogirango tukana wana mambi moja chidelegate chiagu tikiti banjali sita abagirango sita togo cha
kisi bono na delegates chaba chi location ye chibere enu siaba girange kana na banjali wa bonso kana bono nganyora 9 delegates ekwe bakanyora 3 kaigo kana ticket no na riye tikura na ndege shonga chinka ndo kai wachibwa bono wasoire parliament 1963 experience nga kiarenge bitanga kigimango lengi kupite before lengi tura experience ya mangana bunge independence yere twabata president wa president mu Africa ne bite binge bile Africa ni boibo elieta prime minister twabata ntara twara president lakini nje I happen to be on the higher class because abantu bari bajete parliament batasomete I want no education of such one no muntu na somete na nyolire experience goto soma mangana standing orders I pick the message abantu bari what is there. So parliamentary I was okay na ndio na so haro na nyoranga parliament ababunge wana ayende committee ya agriculture kagende committee ya agriculture ganto mugo coffee board I got kanyora bone amangana mayan ta kagerete ngana parliament nkanyora ubagusi ne ta kubwe ya kanyoto ko ragusiga tukani nganto simeka kawa tukani nto simeka chai nganyana nonyana alia e board ye ko ni kawa tibesa cyo musongo cyagenda direct to his account icyo mugusi cyagende benki account ye board cyaganyoro cyaje gutumwa 3 months after nkanyoranga ubagusi itiringi ikagaranga move motion in parliament kanyora chikawa chitware benki katake benki mu ko yo cooperative bank nje na ijage ne bengiana na wana ngasa no kanyoranga na very the first bungo motangani emotion ya yako belo yake pesa yake na ndio fact na royoka otatie ya je mukaliyo ya je 2 years ago no kanyoranga na kolera bakenye gasia nene engia na to traga ndembire binge kwa kortenya ke kwa verte parliament kurubusi abachumbe balinga bwalinga soko nyo muligereri nande ngona ngo babale kurubusi chingakete twabwata abajumbe 6 atano nomo ni senator ke basonero etu senator bwa gusi yona twalinga 7 ego ika istina na nane kero mangana kwenye kubuchaiga tokarusia senate ni kile regional assemblies regional assembly ndo wata ya Nyanza asekera goli from my constituency alenge Manyakiro bueno to gendrese kwa kolide emiremo ya mitangano ile chief so muntu koroti chikase bunge wa itiri muswada ikoro ya mangana yobori mubika wa chakiri cooperative bank n'ibindi biri oranya ko kunyurese myaka kwa parliament ibinda inyarumono no mangana education ikiera group yetu y'ababunge bagushi ntwaena nete birogo ngayerinda mangana gete nayerinda mangana gete njengaigwa mangana ya education yekiara ninje narenga office na ndio education ero yarenge umuchando munene ase kenyengimo bantu twarenge basoma basongo mbatagire tasome ono kanya elaini ina airwe education neronko rwani mono kubwe binde ego nande neronko baranga ninjenero nabwete asobo koreri bwane bwagusi na chagete secondary ndabare paka ange 8 apart from chiribe na chagete kerondo obisi sameta na iterio 65 ina chagete mwaka 65 na chagete na ndi chinde iterio na sameta kwa chagete kwa mwe education office
Togo ika 65 karena kora rambi jiba sana nyorete kachakira Nyanchwa na Kirigi na Nduru na Matongo. Ichigo jire across the Kisii yons kuna yale. Na inde nkamanya comment ye ya Teachers College. Yevana Kisii University. Nero nkachakira kusunga alia Pirikot. Kachakagenda kabyange kara Pirikot yawe yake. Tukanyora jiwesa na ndi jiwesa chikwanza ije na chiete United Nations ngacha nacho ngasaba UN kana Kenyatta atati yagenda gusi sumukaga jirabona Kisii College ali asire wo uburi mu bonge obwarwete Kisii school lakini karo yacha na mente tukoli bwa bagusiba ndi wale byata bale ne pali ali bona wane binte byechi college chi school yechi sana tago gave me a lot of encouragement ngandoje chisukuru abasongo nyabatoli nitendo jenda isibona ngoja basibona kana arwa ekyo 67 ngachake skuru ya Igonga Bonchali ngachaka ne tago ogirango chisukuru ibire wana ngata yabandanga nene kumwara ndikina chaka ne chaka chinda makana chagete Nyambalia nyamuyaga chakanada Nyaribali na sagina chagete Kyoge watanga nyongo ya chagete kininkiana ale tutakaje chaka. So we started having secondary schools around. And then ninje tenkamenta Sironga Nyatawaka. Sirongero constituency ngao no Tumugrang na Tawaka gere Ogirango Maat. Oh na Suneka ya Catholic. Na chichaire. One second na jagite ni chinji. At that time. Iko wana karanga asansa me ina college. Ebinto binde bire nkarete. Kuna wane factory ya soapstone ya Tabaka. Rowas a project the technical very potential no anyikira sikirito na right up to now evoke kuna vera kolega sana iwa ya lengo operation akara kwa lengo mmo yes it operate we ntwara osati school chocks ro mpaka Malawi chicho geje bali mbago tumagache kamera sa tumugranga to na otwara osati sa tumugranga chikawa na nsajinde kena ceramic cups na jile jintu abwate tichimoli tokoro seria lakini mbaige tikoro akana rueto kwanda kende kidekero nke chagonye kwatoro mwe so wakaka factory yo kuko na besi na amagacho no ari kiana to agaje mu America atuti so maybe tabu atuti ali gete kere geta buna mention to tabaka na jeto bono yakire U69 na 69 ndio bachali bakolire chikora chikolire chia kago kusoma cha bwa kabere bona ga chikambeni kinge chialengere kora ronto chitu kwira na pada era wano bansangeze nyakwa bakaimoka kuna mpingire so kuna twa pingana zitangani was still for the people na banjali bali bangete full support aba yari ndanyamagira muko mwasinya niru teni tutoro yoita na changira na bosire nyakwa bakaira bosire akahuyo kabere kahuyo tole asenga yaye moske Samuel omweli Kibwage oyurenge omujumbe omutangandima we bunge yamanyikanite buna Wanjare South Mugrango yebonegere Bonchari na South Bwosete chibunge bire ebunge ya Bonchari ebunge ya South Mugrango sekinga sigatangana tota makuligerali kubomono chinga kie okina kwayo gosoma kwae na chinga kie bete omujumbe ime ye bunge nene ya Kenya na boba jumbe abatangani by the way kochorwa ekero Kenya yanyorete ubosibule 1963 mweshimiwa bane karo toko gendera twekire stoko ligera lisikoga muno gendera sikoga chombe cha jibuzi kairwa kuluga chikagenda ukaira na ukaira na ukalije mirimo kwanyole mero baka kwa webo kalitaye bona isikoga ngyo karaboneka no bole myo gendera te pado bose nano bole mkyo
enjo wano buya gento menyare tae ga use njiran kwera gini ne gori mbwanka amono mono gotugi ndagira tiri kwa mabuya ga iga lakini rinde cyambe cyankonyire konyorere sango kana bakoriye gas nande naba ebo keep my car ko na tumba na ekero tokolgererie yabona iga ku 1963 1969 ine myaka mingi sana yarire imyaka wetani 50 kurukwa bete bunge ibinte bingi byonchire ikibunge kya mentre na kurubusi na kizama cyagusi na inde bingi byonchire nga abajumbe gutabara bagesiasa bali baroro bona igang sachine ngo ikabale banyeranga umweshimu akibwaga na wale bali abachaki sachine bachanga no bosemi bakoligi bosengo kwa na muri na barabo bosengo muri na muri na barabo ngokwana tole na barabo lakini ndebe at the moment abandi bose banyibire ngwana bajumbe bakure recently umoja na nyachae. There are people bansigete sana ubweja nabataka bunene kanye kwanyalie kansorora abatagite imbere gati y'abarayi bagokonya nayo n'abajumba bwasoko basomera tutabatero mukende twabasemi bagine bano bali bandi baita betigo nanyachaye nere nabansika pakabona gusira nanya district tota chieto monwa yomo but still nchena mwekeleka nga matanza tagete tobwates titingara so ababande mbali koranga wajumbe ba ruro romba bwate kende baraba so baro jenga na buba on buka abo manyete nende bunangora atebya abantu bande nga toto gimo murakieni matogi nkoro abange babo mbali na birengere byogokora kende abandi babo bali nga nikibasa bakiete banyore na nonyine diete yo banyore na kende baranyore so personal ono nyora nga njetinda ranga mbatagito no ino kubeka bakusiya mbatagito no ino gokonya na bakonya ne una wanoroje university cha Kenya kitarengo ngane na rete tekisi na yoka abantu bunaba Masai abana bagusina bagukiyo yende nekari bakoroka South Kenya University Cliff University ni short ikagenda ngayanga abana bagusina barori musaha yama chiko mbata muraiwe wenza na mutiko dagwana ndorare osena arwete ribago chini university go nyamira ine kumusana nabo yo kumusana nabo bono nebekwe kona ari gijere gusi teko tokonye kubweka rwako genda Kilifi usege rwako genda Masai ma bono nyoranga injira to kumusana na yareti umusunte use yageri twanyoriru asitware ngo ochakora amaendeleo achieto cyamba tege ndo kyagere twasukire cyarambe cyitwa cyagete abana bagusi bagenda boindi after their form 4 or form 6 whatever the name na bagera gusi yabere kiyawe masomo abana bagusi bajete boindi na bakaba bajete America mboya ari kunya koira nabagere tekishire what it is educationally no nyarende tra benefit kuna tu atagete to benefit anyandi bagocha na practical points ango kusige tofauti kwa bwasa na akaro kuligereria karo for example karo chiskuru chimne kwa na to kwa nyaka chaka kujagerone espo kisi first sachindengo chibalba inyura na mheshimiwa Kibwana na ringe pata de pasa kwa chaka bro basi ngamba tena barakora ngeli kwa sababu kwa naye kwa contributions kutango kwa mimi horofu na kitambo kwa university de wetra
akero nyonka arenge minister jagete Kisii Polytechnic or National Polytechnic no arwete ngero kwa Kisii University or Kisii Teachers College na baba tenga talibesa to koli to agaje teka tutu ari birenge to chake aba bande ngi bago chaka baro tinya gitari buna wono jiro aba gunge mbaro anya bago chake nya gitari bago rosi yegero ekine tu are more wards and more facilities sanjibo na bintu ngibole kuna wono dialysis machines je sukari ere gusia ya nengi ntumga dialysis machine na kila jinji bole tamba kore kegenya gitari ya nero jinya gitari njiro so wono ebintu bune bina byoko noro jibuna wane ya cancer kwa gaja gusi is okay bana bora nyore kwa gajo te functioning na monta tayo go manyete machine so we need abajumbe baba spokespeople baba nyene tali abantu akitali na musaro wache na ase kurwa chinga ke jwade ka tokero ni ka kwale ngomo chumba ya kirabona ye binte bige bijingi tunabona ngotobata chikaungo bata county ya Kisii ne county ya Nyamire chikura wana bagava na chinga kiranya ka wogo chukwana ukoligere likuwa una kichigenda ka chikaunty chichi. Let's take umwana yo laboso kubo metiga iga chaka chinya gitari arora kana sichipara ne ramu mutua Machakos era na begete ramu 70 kilometers ramu usiga iga chiga bana chetu cha chaka cha bege ramu an ratebe bo usabaro babekire ramu ande ramu batigere ngane serikali ya nero yobe ko dumogoro nanyene chicha wanjira bakega moko beka 2 km abantu ngene ramu ya jire se barabu abakire tego what do they do no yoko batebye tei umuntu go chiko batebye no yoko basaba chibasanga ubone ninje ngata gete kende yachiko beka mu bona abo no obora ibosinyerete that okweru kori twere kweru ririkare ngabasongo mbato sekerera nkoyo one maybe see ekerisha tu mundoko ende si my turn to eat abuno ngoro na nyenda aragira wa bona abuno ngoro ranga na bachiete mono kugwa gusabwa abantu we the point is na ko anakarenga abamura mbali ko togi ukieni na gusomo yo wa ko togi we ngoro inki ba ko mbabu atiluge yumbe bahari gwanja ngati gatokore gento nindu to goja na akora gento gete wana nyora nga bamuraba ito bari contented with their own ideas kuna wana jigaba na jire kobe gabana mimi sigo gwate ya state lakini mama yakanyora nge gabana ya gusi gamenyete Nairobi o Samuel Ellis gose umujumbe igakari ko liyo bori mo etao no Samuel intuli zetu ari ko liyo bori mo igaga to ko rusaba songa ni tota kitonyaro bori mo tomenya talia na bantu bali bangete kura wana okanyoranga interest nere more commercial than involving activities here service na amangana bera okwana kwa mano iboro ya okomo kusingwa mu kwana ratu matinga chinga kino mwalenge abara ingokwanira mwalenga muno mugusi chinga ngaba chumbe abachumbe batano mo no masenata yomo kwambia tuboneka tubate gusi abachumbe 13 na abasenata tubate bane bati na kurugusi abagava mbaro na barayibande mbaro osoko bwatira na no kwanira na umugusi ngakiege ngakiranya ka kwanira sebona yachimbe biti boneka guchirigera bano kurugusi ko gaiso intuntu aigwana ine na inde bati mzuri ndatewe kebasobu na tugwete miaka naenda gatanga na kwenda ya lejikiria basobu saginya kamubwati igotuwa muyiye daga tukanirie gento tagote bona abamba bwati ndo karikubaka kero muntu naenda barachara ni gawa sabantu bali okunya abana bajumbe bo bari gotebanya mangana hanya so bari ngeboka ntobwate
obonchi bono bogerete obomo bwa gusimba okobo naende tutachieti koire na magega kabisa torang'a obomo mbori na matunda amaya gusine kotoraumia ekiaera buna bono narigereirie ororang'a abagere bari twachaite buna kegori gaitu ntwachaite abagere sana lakini agokorora bare one politics abagikoyo nabwo abange igo bare ni one intu ingi tokobera ebiama gose merongere abagusi kantu nindi tobe ekiama ekemo tokonyora chinguru ekero siasa chiachagete chicho chakoreto uru ndio twakaneti bagusi chairman yetu Washington ndicho ntori kogenda ase ng'ebiama chikabira chinge ntori kabira nke motebia abanto bakwate ng'aine kabira nke more mubakani ntori kabira gotori number 5 ase ebiama ebinene bia Kenya yowana ndio tokenda ase ebiama ebinene bitororere toaka omupira na barabwari batororo togocha kobebisira magega barua batwange then we will never get. So we remained in the bigger tribes bagera n'abagikoyo abakamba mbaligeti kwemina lakini they came back igo wana okonyora ng'a into egento keragere ebisaku binde bitosike na bitoigwe nekero bire ng'a togokwana omonwa ayo tari ekero tokorama gose tari ekero togochecherana abagusi obomo bwatugorire oyo na omokianza kinde kumajisanga noroche ng'omokena orabugotagokwanira sabaraimba iko bono rete ng'ai gogochikorwera kiare twatwari buna bono tobwate chieri ibere nyamira na gusi chigabana nchiro bono chinga spokesman ibe chinsemishi bara boka ngwanja bari bakwana n'abajumbe bono bare chinsemishi ibere na bara bwa barojenga bari nabao naintu nabao ibintu chitoumira netokwana banye korangeri boka na barararangira nibu na bono baraise korangirania abachumbe bagusi abo gwate ba 13 bamenye korangira aba MC bacho bagutwara omukutano ise no bagusi bako kina kitwaite banya gukora so abo mombo toborete lakini into kumoyo we have to keep telling them nga igwana na ende iraba gusi one way maite taringa toko bamo gotogochikokwera amo nigo togosirana nanyande kero twari gocha konyore mochando ringa ngotoitore nyatwayogwire because of obomo bwitu na ase moyo mweri kigima ase tokorigereria igoro yomobumo nkorigetore family nkiora nyako kuona igoro family yao as far as support ile concern gosira kuwa mangana ge siasa mangana kwa kawaida gocha iga na abo kunyara kwa kunera no nyene sa bana bali bona sibaro kare me ba kara na kende giluranje kuona igoro family family wise today I'm very proud of my family never done anything bigger lakini nende na watabikare na the background is very poor. Egero wate abapua ego sobo taka. Muri dabanta bataka abachaji. Bona bonda tena ngete nyombe chaji. Lakini looking agubanja yete ne kebare nenje. I'm far better than. Bana jengara ya ndobia. Naende nonyana se gusiengima ekerongo ligereri bono chinyumba chiri chiarenge gosiokogwa bugirango aitha twachibwire gose na gotoreng'eire abo bugirango tware korasiereri buna ente nabamate ente nabagere ndobengi bono kwanya abanto bagokwandu buya nabanyari bari basomete nabageturire nabwencha kuna abanene abange bari bugirango ruguru mabwate kebasu goseki bona nyoranga our area chayire we have come up very well nyise gote abanya anyo mwana baronga ta go nge Nairobi University lecturer ya geology
very respected man in the whole world. Barongo mwate wano professor mucho kuro mwate nyambo no mucho kuro lazinde mwana no Egerton University. So family wise mtore go complete tuchandigite at least one or two when I do I go to what else everybody right going to keep it our name and they are serving the people here ngara wokong na wana basically they are doing well so the one that either through my contacts la nyori la sabata jete na inde osono ko nya ko wakani no mo baso go toje korai ngorai go they are doing in the small way ndo jina mbiwa na siasa mtachinde ndo na ile family yote yana tole kenanga ya siasa osoko takwal chimbara tercia oge siasa notoria muna ko waro so mikisi university kora tuara interest na campaign rinya cha rinya cha chikura na bwata antamanye tere bogirango mate naika lakini awande unaona professor Isaka kiwayo mate mano kanyore cooperative takotaka oyonde architecture era gonya Ugoram tata ramu nje tingo takachikura. Kero siasa ndio gotoki go kanyon. Ukorama yo kubuchete ko ni ukorama no kubuchete siasa. Wana waranga inega siatanya. Na gukorera kigima umuske Samuel omweli kibwage. Obasemi bwa ukobwa muno buche sabarayi bali balegeti bonenga ko bwo soro bonga bagusi na bali babwatekerengera ryo gutaka gosoa samanga siasa na kuryo burayi kirikikira. Borgete kamera. Ena bentangani iyo njenda atakega akia bagusibonse no tware kiroge gesinini igwana naba gusiba na indisikana abo mugumu gusi abuge kabura to ire ngumbu ye taracha inde ibintu maganya gukwana ega nayo karo mungaini na single hand tokonya tu bali baregeti Tigakonya ko mchana magina wasemi chintawo yutiga sikana egere mutu arege amuno yom marorenge kusienge maneja ino tali ali asubieto ikiara wananye anye ne college na rekoliye teachers college nyero bogirango ndabe ne college ngoja kokanya arenga bagusiye gusene aba girango bogango isana barike. So we are doing ebintu birakonyo mu gusina bikonya abakenya bandi igoti gatorerenga inkitwa kora ekaratoro na hende ngendo kikero aroro utagitoka kuna wono yamatenga ki science ya chiri it is opening our eyes maisha ite igo kitwaro ringi binte bingi kumentura kora ke ngito tali gokorera wono bunenya gitari nyendi to gotenga kinga tika abantu barabuja to inya gitari ko kanya abantu bose yotokoro sinya gitari abantu bakuja wanyara asina na nyene sukuru na boy wono ko nyaranga nga kinga kibonora nyara let's put our projects first tumanye ko nyara abantu enda bora nyara buna wono to nyara gento gitari bogere bagere mbaguja wono kisi university aba kusibo kawaso nibatanda Kenya beyond Kenya abantu ba Rwanda bari university ga abantu ba Uganda bari university ga wane gato ko kore e project ye kore ta amaendeleo nkinero mu gupingira na wono no so amanyira abantu bane ko tosekerera nga bagusina bara wingi batagite ekaro mu to kwange university e president ya tangasire toma yako bunanga na ko bara na apana ni amito ko yaje gusi ndakora chaka ali andonzi yichere gusi wono chinsa machinde ebintu abire central America ko gambira ko Washington iga east which we know it might deal for something bange tenga bali ko Washington
honest ndio tore abali njagite egento gogiachire tigagechiche ekarokera nyore ke ko biara rende manu moira guona re ko ni yete kimugukandira mape wona twamusana ni twanyori ntoma yire guseka nebe gusiteko uya kimo mwancho mo rigereria yakorunga omoske Samuel Omweri Kebwage omujumbe omotangana kigima abwe bunge yamanyikanite buna Wanjare South Mugirango yanyite kabagano magega ekaba ebunge ekaba chibunge bire ebunge ya Bonchari naboge ebunge ya South Mugirango abonto kolero morobilisiko ya BC lituko olia lero nche nigongoro kwaro ni ototo nyangiri kani njenta ebedimo nanya na gotire nabonko nyakwera niya bagirango maate nabanjali mbuya banjorete nabagusimba ngete esiko enene mono kurwa samana ye kawa na konyete kawa sana nyenta nyete libagedi binte bimbiare go jakoba nenjite ndikuye wake na korete na ndi nege nkegende ko bakonya nanye kawa egwete kyambate ngechira roye kawa bado nero rotera tuisokoira niya kawa will still be getting money kurwase kawa nanye nengo siende paetra mwegwete ntotageteira nigwe ambaga nere konya abantu bande nkaiga ubole minabwe employment ya nene togwata Kenya tali jobs atanyara ngatanyara bia mono moske Samuel Omweri Kebwage teningongoro kwaro ni ototo nyangiri magaji kamera nigagorwa Eric Abuga wikalitko lia Jumamosi chinzi gote chinsa isano naibere wika chinsa ibere na wikalitko lia Jumapili chinsa isano naibere wika chinsa ibere gote chinsa isano na isato mwanju muligere wikirabo na tokorera amangana ya igaisko yabisi tonyara koba gogosuka genda kubatemera buri yansi ya Gataba TV ekionga kya mumusima gachi kamera kurkweli kyabuga